A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix borqv jienv mingh gorngv taux tin deic douh nyei jauv oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Haagaa biaux liuz ninh nyei ziouv, Saalaai, nyei ziangh hoc, Ziouv mingh buang ninh yiem wuov deic-bung-huaang. Ziouv mbuox ninh, meih zuqc aengx daaux nqaang mingh yiem Saalaai nyei buoz-ndiev, mingh caux ninh yiem, mv dungx biaux mingh ganh norm dorngx. Haagaa yaac za'gengh muangx waac nyei, aengx daaux nqaang nzuonx mingh yiem Apc^laam nyei biauv, aengx caux ninh mbuo yiem. Yiem taux duqv gu'nguaaz daaih, nqa'haav gu'nguaaz zungv hlo deix orqc, duqv 10 lengh hnyangx nyei dorngx, benx deix houh saeng-caan aqv, liuz yiem jienv naaic biauv. Ih hnoi mbuo oix borqv taux deix ndau wuov, Apc^laa^ham aengx duqv Ziouv daaih lorz ninh, gorngv taux ninh oix maaih fu'jueiv nyei jauv-louc orqc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv tov jaang. Tov jaang se tov ga'naaiv, tov ga'naaiv longc fai ga'naaiv nyanc, mbuo gorngv tov jaang. Buatc mienh maaih haaix nyungc mbuo kungx gan mienh tov. Buatc mienh nyanc haaix nyungc mbuo yaac gan mienh tov. Naaiv ninh mbuo gorngv tov jaang. Tov jaang henv haic aqv nor, nor nyeiv nyei orqc, weic zuqc buatc haaix nyungc mbuo yaac tov, mbuo ganh mv lorz mv baac mbuo kungx zuov gan mienh tov. Naaiv se mbuo Mienh nyei waac oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Tov meih mbuo duqv sienx Yesu, kungx Ziouv haih bun siang-maengc. Meih corc oix zuqc ndongc haaix lauh, maiv dungx ngaih lauh, zaux haic mi'aqv ziangh hoc. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih nzuonx sienx ninh. Gunv ganh ginv sienx Yesu zoux Ziouv yiem maengc. Mbuo maaih heuc njang hnoi nyei sic, mbuo maaih heuc ganh nyei maengc. Mbuo kungx haih maaih ih hnoi hnangv. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih mbuo goiv hnyouv. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih guangc nzengc zuiz, mbuox domh zuiz-mienh haih zipv Njoux Ziouv Yesu. Yie mbuo jiu-baang mienh hnamv meih mbuo, oix meih mbuo sienx Yesu Ziouv Tin-Hungh, yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Giduc, mingh yiem tin-dorngh yietc liuz nyei dorngx. Yie maaih jangx maaih ziangh hoc haih dingc, jiex dangh mbuo zanc Tin-Hungh nyei en jomc mi'aqv. Tov meih mbuo daaih sienx Tin-Hungh, kungx Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Mbuo daaih ziqc zaangc Diex nyei hnamv, yiem Ziouv Yesu, yiem Ziouv Singx Lingh. Ih hnoi liuz njiec taux yietc zungv zuiz-mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie mbuo jiu-baang mienh kuinx meih mbuo, koi hnyouv nzuonx daaih cin Ziouv Yesu. Longc zuiz nyiemv Ziouv, longc hnyouv sienx Ziouv, duqv Ziouv guangc zuiz caux Ziouv orn hnyouv. Ih hnoi mbuo gorngv taux ndo wuov, Ziouv aengx daaih gorngv nzunc ninh laengz nyei ngaengc waac. Jiex daaih Ziouv yaac gorngv duqv camv nzunc aqv, gorngv ninh oix bun dauh dorn, Apc^laa^ham. Taux ih zanc yaac mv gaengh duqv. Gorngv gau zuov gau ninh nyei auv, Saalai, ganh lorz auv bun ninh nqox longc, longc jienv gengh duqv dauh dorn daaih. Mv baac naaiv mv zeiz Ziouv laengz daaih nyei fu'jueiv. Ziouv daaih gorngv ninh mbuo ganh oix maaih ninh mbuo ganh nyei cien dorn, mv baac ninh mbuo mv sienx, corc se aengx huaang zaang nyei tengx Ziouv zoux. Ih zanc taux norm ziangh hoc Ziouv aengx daaih nzunc, aengx daaih mbuox nzunc. Ziouv daaih mv nzunc se ninh benx hnangv jangx hnangv mbuo mienh nor. Ging-Sou gorngv taux Apc^laa^ham naaic ninh yiem jienv wuov Mamle nyei domh mba'ong-zuei nyei ndiangx-lomc. Ninh zueiz jienv wuov nyei ziangh hoc, dongh wuov yuoqv jiex nyei ziangh hoc. Gauh yuoqv jiex nor, mbuo mienh nor hnamv daaih daaix mbuo gorngv taux wuov lungh aanx nyei ziangh hoc aqv. Lungh dengh dengh aanx fai mba'hnoi dengh dengh ziangx ndorm nqorngv-baengh gu'nguaaic nor, mbuo gorngv lungh aanx orqc. Lungh aanx nyei ziangh hoc se gauh yuoqv jiex nyei ziangh hoc. Ziouv hinc daaih bun Apc^laa^ham buatc. Apc^laa^ham buatc buo dauh m'jangc dorn souv jienv wuov, ninh ziouc tiux jienv mingh. Liuz ninh ziouc puoqv njiec ga'ndiev ndau mingh, zipv liuz caux mv deix buo dauh m'jangc dorn gorngv. Ninh mbuox mv deix buo dauh m'jangc dorn, Mv dungx gaengh huaang mingh haaix. Se gorngv meih a'hneiv yie nor, tov meih dingh dangh naaiv hitv dangh kuonx. Aav dangh yie haih zorqv wuom daaih bun meih nzaaux zaux, liuz aengx lorz deix baav ga'naaiv daaih bun meih mbuo nyanc. Nyanc liuz mbuo cingx daaih maaih maanc aengx cuotv jauv. Ninh hnangv nor gorngv nor, wuov deix buo dauh ziouc gorngv, Longx nyei, longx haic aqv. Hnangv naaic meih gunv ei jienv meih nyei waac zoux aqv. Apc^laa^ham za'gengh huaang-huaang zaang-zaang nyei tiux bieqc ndopv-liuh mingh mbuox ninh nyei auv, Saalaa, gaanv siepv deix, zorqv yietc tongv nyei mbuonv caix daaih zoux njuov. Gorngv liuz ninh aengx tiux mingh ngongh guanh wuov aengx zorqv dauh ngongh dorn dongh wuov junc jiex nzueic jiex wuov bun ninh nyei bou. Ninh nyei bou ziouc liemh zeih gaanv jienv liuc leiz. Apc^laa^ham aengx zorqv deix ngongh nyorx hmei caux ngongh nyorx, aengx caux jienv liuc leiz ziangx nyei ngongh nyorx mbenc ninh mbuo buo dauh. Nyungc-nyungc ninh gengh hietv hnyouv nyei mbenc, bun ninh nyei m'sieqv dorn caux jienv liuc leiz, aengx bun ninh nyei bou caux jienv liuc leiz, yietc zungv zungv huaang jienv zoux, gaanv jienv zoux daaih weic mbenc mv deix buo dauh kaeqv. Apc^laa^ham maaih hnyouv zipv kaeqv. Ninh bun kaeqv mienh jiex jauv nyei ziangh hoc duqv nyanc ninh nyei hnaangx, duqv ninh nyei wuom nzaaux deix zaux. Liuz ninh mbenc ziangx bun wuov deix buo dauh kaeqv mienh nyanc jienv nyei ziangh hoc, ninh ganh souv jienv wuov ndiangx ga'ndiev yiem wuov ninh mbuo nyei ga'hlen. Mbuo mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo mienh se gorngv mbuo maaih domh yinh domh wuic, mbuo lorz ziex dauh houh saeng mingh tengx zouv lai-hnaangx, mingh tengx mbenc lai-hnaangx, mingh tengx dinh lai dinh hnaangx nor, mbuo fu-sux nyei mienh se mbuo souv jienv wuov kaeqv mienh nyei ga'hlen fai nqa'haav nqaang, weic ninh mbuo nyei hnaangx nzengc mbuo haih tengx ninh dinh hnaangx. Se gorngv lai nzengc mbuo haih ndamv lai daaih jaa. Naaiv Apc^laa^ham yaac fih hnangv nyei, ninh souv jienv wuov ga'hlen liuz, mangc wuov deix kaeqv mienh nyanc hnaangx, weic ninh mangc gaax aengx caa zuqc haaix nyungc ninh aengx haih liuc leiz. Apc^laa^ham se maaih hnyouv zipv kaeqv nyei mienh. Wuov deix mienh nyanc hnaangx nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac naaic gaax Apc^laa^ham, Meih nyei auv, Saalaa ni, yiem haaix? Apc^laa^ham dau, Yiem wuov ndopv-liuh gu'nyuoz. Wuov deix buo dauh mienh ziouc gorngv, Da'nyeic hnyangx naaiv norm ziangh hoc yie zungv aengx oix nzuonx taux naaiv. Taux wuov zanc meih nyei auv, Saalaa, yungz duqv dauh dorn daaih aqv. Saalaa yiem ninh mbuo nqa'haav nqaang nyei ndopv-liuh gaengh muangx haiz. Apc^laa^ham mbuo i hmuangv zungv gox haic aqv. Saalaa nyei sin yaac nqaai mi'aqv. Saalaa yiem hnyouv yietc binc jatv, yietc binc hnamv, yie gox nzengc aqv niaa, nyei nqox yaac gox nzengc aqv. Yie mbuo corc se aengx haih maaih gu'nguaaz nyei fai? Ziouv ziouc naaic Apc^laa^ham, Saalaa weic haaix diuc jatv? Yie aengx jatv corc mv gaux se aengx gorngv, yie ndongc naaiv gox, yie za'gengh haih maaih gu'nguaaz nyei nor. Maiv maaih haaix nyungc ndongc haaix aqc Ziouv maiv haih zoux. Se maiv maaih haaix nyungc sic dongh wuov aqc jiex ndaangc Ziouv maiv haih zoux. Da'nyeic hnyangx taux naaiv norm ziangh hoc yie aengx nzuonx taux naaiv. Taux wuov zanc Saalaa ziouc duqv dauh dorn daaih aqv. Mv gunv baamh mienh maiv sienx nzengc, baamh mienh corc mv bungx hnyouv, hnangv jangx gorngv a'nziaauc nor corc kuh jatv haic. Mv baac Ziouv ninh mv mangc baamh mienh nyei sienx fim. Ninh mv mangc Saalaa, ninh yaac mv mangc ndo waac Apc^laa^ham nyei jauv. Mv baac ninh mangc jienv ninh ganh nyei hnamv, mangc jienv ninh ganh nyei domh qaqv. Liuz ninh gorngv jienv mingh, ninh dingc jienv mingh hnangv haaix baac ninh dingc ziangx gorngv, taux dieh hnyangx naaiv norm ziangh hoc Saalaa oix yungz duqv dauh dorn. Liuz aeqv, Saalaa gamh nziex nyei weic zuqc ninh mv laengz gorngv ninh jatv. Ninh gorngv, yie maiv duqv jatv niaa. Mv baac Ziouv gorngv, meih za'gengh jatv nyei lorqc. Mbuo mienh bingx jienv zoux nyei sic, Ziouv yaac hiuv. Mbuo mienh nyei hnyouv bingx jienv hnamv nyei jauv, Ziouv yaac mangc buatc nzengc. Ziouv hiuv gorngv mbuo hnamv haaix nyungc, mbuo sienx nyei fai maiv sienx, mbuo nyei hnyouv mbuo jatv Tin-Hungh nyei fai mv jatv, dongh mbuo dorh daaih zoux jatv fai mbuo oix kuh jatv nyei sic, mv baac dongh naaic nyungc Ziouv yaac oix dorh daaih zoux domh mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo baamh mienh mangc Ziouv zoux nyei, caux muangx Ziouv gorngv nyei waac nzunc baav haih zoux bun mbuo hnamv daaih mv maaih nyungc sic. Maaih deix mienh yie gorngv taux Tin-Hungh oix zoux haaix nyungc ninh mbuo haih jatv doqc, haih gorngv doqc, ninh mbuo yaac mv sienx, ninh mbuo haih mangc piex, ninh mbuo mv bungx hnyouv. Saalaa fih hnangv nyei, ninh ei baamh mienh hnamv daaih, yie mbuo i hmuangv zungv gox, yie ganh yaac sin nqaai nzengc aqv. Yie mbuo hnangv haaix nor haih maaih gu'nguaaz? Mv baac Ziouv gorngv, maaih nyei lorqc. Taux ziangh hoc meih oix duqv dauh dorn daaih. Mv baac ninh mbuo mv sienx. Apc^laa^ham maaih hnyouv zipv kaeqv. Ninh nyei auv yaac caux jienv ninh zipv, caux jienv ninh nyei bou yaac caux jienv ninh zipv mv deix buo dauh kaeqv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Zuov seix daaih yiem lungh ndiev gengh zuqc hnamv longx, ziangh yie se yaac oix duqv longx, lingh wuonh yaac meih bun doh naanc. Ndongc mbuo naaiv zuov seix daaih meih zeiz mienh waaic, maiv oix jomc, meih oix doh naanc, yie cingx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Zuqc hnamv longx ih jaax hnoi maiv hnangv zinh ndaangc, dieh nyungc janx daaih tengx zoux laangh, mbuo nyei dorn yaac zeiz yietc dauh. Maiv horpc sipv mienv, yie cingx daaih yietc zeiz hnyouv nzauh, hnamv daaih lauh ih hnoi mengh baeqc, orv, meih gengh oix zuqc hnamv dangh. Iu-Mienh dorn mbuo lomh nzoih oix zuqc hnamv doic, yie jangx taux yie dorn hnoi-hnoi, meih yiem haaix liouc hnyouv jangx deix. Yie yangh sienx jauv, meih corc se yangh mbuo loz-leih, yie corc jangx meih mbuo dauh dauh, meih la'kuqv meih mbuo muoz-doic. Zuqc hnamv longx mbuo jiex seix haaix ndau daaih zaangc, ih jaax hnoi mbuo yiem Janx-Laangc, maiv haih zaangc za'gengh jomc jauv. Meih sipv mienv mbuo se jiex meih maiv mienh zaangc, gengh meih maiv aengx hoqc daaih jaax, aengx meih lauh maiv maaih zaangc mienv. Zuqc jiex se haaix dauh daaih zaangc, ih jaax hnoi mbuo yiem jienv nangh, maiv haih zaangc za'gengh jomc jauv. Meih sipv mienv mbuo se jiex meih maiv mienh zaangc, gengh meih maiv aengx hlo daaih jaax, aengx meih lauh maiv maaih zaangc mienh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Apc^laa^ham zipv kaeqv nyei hnyouv za'gengh jangv orqc. Haaix dauh aengx hiuv jiex jauv daaih, ninh heuc dingh njiec liuz ninh lorz wuom mbuo wuov deix nzaaux zaux. Liuz ninh gorngv mbuox wuov deix hitv dangh ninh naaiv, liuz ninh haih lorz deix baav ga'naaiv bun wuov deix nyanc. Mv baac mbuo mangc gaax Apc^laa^ham ninh gorngv ninh lorz deix baav ga'naaiv daaih se maaih haaix nyungc. Ninh gaanv jienv bieqc ndopv-liu mingh mbuox ninh nyei auv, Saalaa, gorngv, Meih gaanv deix siepv deix zorqv yietc tongv nyei mbuonv daaih caix daaih zoux njuov, yietc tongv nyei mbuonv oc, lomh haaix hlo gaux duqv nyanc yaac haih zengc nyei wuov nyungc wuov. Meih zuqc dorh mingh caix, caix zoux njuov daaih bun deix kaeqv mienh nyanc. Liuz ninh aengx tiux jienv mingh wuov ngongh guanh zorqv dauh ngongh dorn lunx nyei junc nyei daaih bun ninh nyei bou, yietc tongv mbuonv, yietc dauh ngongh junc. Liuz Apc^laa^ham aengx zorqv ngongh hmei caux ngongh nyorx, aengx liuc leiz ziangx nyei ngongh orv mbenc ninh mbuo buo dauh. Nyanc wuov zanc ninh souv jienv ga'hlen fu-sux wuov deix buo dauh mienh. Naaiv se Apc^laa^ham nyei hnyouv. Ninh maaih hnyouv zipv kaeqv, ninh maaih hnyouv mbenc bun jiex jauv nyei mienh, yaac benx yietc nyungc dongh waac ninh duqv zipv Ziouv nyei fin-mienh bieqc ninh nyei biauv. Liuz mv deix kaeqv mienh ninh daaih se ninh baac baac mangc jienv hungx jienv Apc^laa^ham daaih. Mv baac se gorngv ninh mv zeiz benx zipv kaeqv nyei mienh, mv zeiz benx maaih hnyouv nzie mienh fai tengx mienh nyei mienh nor, ninh mv jangx taux nor, nziex ninh zuov bun wuov deix baeng zaqc jiex mienh mv bei. Mv baac ninh ganh buatc liuz, ninh ganh tiux jienv mingh, tiux jienv mingh lorz mv deix kaeqv mienh lorqc. Ging-Sou gorngv taux ninh yiem wuov Mamle nyei domh mba'ong zuei ndiangx-lomc, zueiz jienv ndopv-liuh gaengh ndaangc. Lungh hnoi zanc gauh yuoqv jiex nyei ziangh hoc, Ziouv hinc cuotv bun ninh buatc. Apc^laa^ham buatc buo dauh m'jangc dorn, ninh ziouc tiux jienv mingh oc. Yie buatc ninh ziouc yiem wuov ndopv-liuh tiux mingh zipv yaac puoqv njiec ndau, bun cing gorngv ninh maaih hnyouv nyiemc ganh zoux faix. Ninh maaih hnyouv taaih mienh, maaih hnyouv zipv mienh, maaih hnyouv doic kaeqv. Naaiv se benx Apc^laa^ham, dongh wuov Tin-Hungh mangc duqv buatc ninh ndo nyei dorngx. Ninh maaih dorngx longx nyei, dongh wuov Ziouv a'hneiv yaac oix longc ninh zoux Ziouv nyei gong. Ziouv ginv naaiv dauh mienh cuotv daaih weic zoux Yiutai Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv, benx dongh jiez gorn wuov dauh, benx dongh wuov nqa'haav hingv dauh dauh Yiutai Mienh zungv oix hiuv naaiv dauh ong. Yie gorngv taux za'gengh haiz a'hneiv weic zuqc ninh nyei mengh dauh za'gengh longx, ninh nyei banh zeic za'gengh longx, ninh nyei sienx fim benx dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei sienx fim. Dongh naaiv Apc^laa^ham zipv kaeqv, liuz dongh naaiv ninh zipv nyei mienh ziouc gorngv kuv fienx bun ninh muangx. Se gorngv taux, taux da'nyeic hnyangx naaiv norm ziangh hoc, Saalaa, meih nyei m'sieqv dorn oix yungz duqv dauh dorn bun meih. Ninh nyei auv zungv maiv sienx, ninh nyei auv zungv bingx jienv jatv. Saalaa muangx ninh nyei m'jangc dorn nyei waac. M'jangc dorn ninh zoux ninh ziouc zoux. Ninh za'gengh dorh mbuonv mingh caix zoux njuov daaih zipv kaeqv. Ninh nyei bou yaac liemh zeih daix ngongh daaih liuz mbenc kaeqv. Ziouv caux Apc^laa^ham gorngv waac lauh nyei, liuz Saalaa bingx jienv jatv nyei jauv ninh mbuo yaac hiuv mi'aqv. Dongh dauh Ziouv, se gorngv ninh maiv hinc yaangh cuotv daaih benx hnangv mbuo mienh nor, maiv maaih haaix dauh haih duqv buatc ninh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Ziouv nyei njang-laangc za'gengh njang, ninh za'gengh cing-nzengc, mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih duqv buatc ninh. Se gorngv mbuo buatc ninh nor, mbuo ziouc daic aqv. Se gorngv mbuo buatc ninh nor, mbuo ziouc maiv haih maaih maengc ziangh. Tin-Hungh ziouc benx baamh mienh njiec daaih taux baamh gen, liuz aeqv, bieqc baamh mienh nyei biauv nyanc hnaangx. Liuz dongh naaiv deix fin-mienh ziouc dorh jienv kuv fienx daaih mbuox Apc^laa^ham gorngv taux ninh nyei dorn. Dongh zinh ndaangc Ziouv laengz ziangx gorngv, Meih nyei zeiv-fun oix hiaangx daaih hnangv yiem lungh nyei hleix, hnangv yiem koiv-hlen nyei sai-ziou camv. Dongh naaiv Ziouv a'hneiv nyei mbuox ninh, mv gunv ninh nyei sienx fim hungh huotv, mv gunv nzunc baav ninh haiz haih laaic Ziouv, Saalaa ganh zungv jatv aqv. Mv baac Ziouv gorngv maiv maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh maiv haih zoux. Nyungc-nyungc da'faanh Tin-Hungh oix zoux, ninh zungv zoux duqv nzengc. Ziouv gorngv nyei ziangh hoc, Saalaa siangx gamh nziex nyei, ninh yaac mv laengz. Jatv liuz mv baac ninh mv laengz. Mbuo mienh naaic laengz mv laengz yaac baac, Ziouv hiuv duqv zien sic. Ziouv mv zuqc meih gorngv haaix nyungc laengz mv laengz lorqc, ninh daaih hiuv duqv gorngv meih jatv nyei. Ziouv mv muangx ninh gorngv nyei waac. Ziouv gorngv, Meih za'gengh jatv nyei. Naaiv se Saalaa caux Apc^laa^ham i hmuangv, dongh Ziouv gorngv meih mbuo oix maaih mbuo ganh nyei fu'jueiv weic nzipc mbuo nyei fu'jueiv-buonc. Mbuo ganh oix maaih mbuo ganh nyei fu'jueiv weic nzipc mbuo jaa-dingh jaa-ndiev. Taux ih zanc gox nzengc yaac mv gaengh buatc, mv baac Ziouv daaih gorngv oix maaih nyei. Ih zanc meih sienx nyei fai? Maaih ziex nyungc dongh waac Ziouv laengz gorngv meih oix duqv, mv baac ih zanc mv gaengh duqv. Ninh oix bun meih, mv baac ih zanc meih mv gaengh buatc. Mv baac mbuo oix zuqc sienx, weic zuqc mbuo mangc mv buatc nyei ga'naaiv naaic, yietc zungv cuotv daaih se weic jiez gorn mangc mv buatc nyei. Mv baac da'faanh mbuo sienx, nqa'haav mbuo ziouc haih buatc ninh cuotv daaih. Naaiv se mbuo baamh mienh ziex nyungc mbuo sienx mv taux, mv baac mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh tengx mbuo. Hnangv yiem Siang-Ging Sou wuov dauh die, ninh nyei fu'jueiv mv longx daaih, tov Yesu tengx. Yesu naaic gaax ninh, Da'faanh meih sienx nor, zoux duqv nyei. Ninh gorngv da'faanh ninh sienx mv taux nyei dorngx, tov meih tengx yie jaa, jaa bun yie sienx fim gaux mingh. Mbuo mienh yiem naaiv lungh ndiev, nyungc-nyungc zungv oix zuqc bangc sienx fim. Aeqv, yiem gorngv meih sienx haaix nyungc, haaix nyungc ga'naaiv zoux meih nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mbuo daaih sienx gorngv ndau yietc liuz yiem, lungh ninh mv haih mbaang njiec daaih ndapv mbuo. Mbuo daaih sienx gorngv nyanc liuz hnaangx ninh daaih beuv. Mbuo daaih sienx gorngv mbuo mienh yiem maaih guaax faaux sin taux ziangh hoc ninh daaih oix zuqc yungz daaih. Mbuo yaac sienx gorngv gunv laanh mienh ih zanc henv nyei, lunx nyei, mv baac taux ziangh hoc ninh guei seix ninh daaih oix zuqc mingh aqv. Mbuo yaac sienx gorngv maaih nziaaux nyei, mv gunv nziaaux ziangh daaih hnangv haaix nor mbuo mv buatc jiex ninh, mv baac mbuo buatc nziaaux dongz nyei. Mbuo yaac sienx gorngv maaih douz nyei, ih zanc nyei dienx se mangc mv buatc gu'nyuoz maengx, mv baac ninh mingh taux haaix ninh zungv haih zoux njang, haih zoux namx, haih zoux jorm, haih zoux qiex, haih zoux cuotv ziex nyungc nyei, mv baac mbuo mangc mv buatc ninh zeiz nyei saah? Mbuo mangc mv buatc ninh yaac mv zeiz gorngv ninh mv maaih. Se gorngv mbuo la'guaih zorqv buoz coqv ninh nyei kuotv, ninh ziouc haih zoux bun mbuo mun, ninh ziouc haih sorqv mbuo nyei buoz lo haaix. Naaiv se benx douz nyei qaqv. Mbuo mienh nyei maengc se dangx duqv yietc dangh nyei sienx fim se oix zuqc zanc-zanc sienx jienv. Ih zanc meih sienx jienv haaix nyungc nyei fai? Da'baav mienh, mienh gorngv nyei waac haaix nyungc yaac baac, da'faanh mienh gorngv yie ziouc sienx. Da'baav mienh mv haih sienx, mienh gorngv haaix nyungc yaac baac yie mv sienx. Nyungc baav mv sienx se longx mi'aqv. Nyungc baav mv sienx nor, meih ganh ndortv buonv, nqa'haav hingv hnamv nzuonx yaac maiv haih zoux, maiv haih zorqv mv nzuonx daaih weic zuqc mbuo ganh bungx guangc mbuo mv sienx. Apc^laa^ham mbuo nyei maengc sienx fim maaih ziangh hoc hlo, maaih ziangh hoc faix. Saalaa yaac maaih ziangh hoc haih laaic Ziouv, haih jatv Ziouv nyei. Mv baac Ziouv mv zorqv norm dorngx daaih zoux hlo, mv zorqv norm dorngx daaih zoux da'yietv. Ziouv ei ninh ganh laengz nyei waac zoux ziangx. Ninh gorngv taux ziangh hoc meih oix duqv, meih za'gengh oix duqv. Naaiv se gauh longc jienv jiex meih jatv caux jienv meih ganh hnamv. Mbuo gox aqv, mbuo se mv haih aqv. Dongh naaiv se benx baamh mienh hnamv nyei jauv. Mv baac Ziouv nyei jauv se Ziouv gorngv, meih haih maaih nyei taux ziangh hoc meih duqv naaiv dauh fu'jueiv. Gorngv ziangx nzengc gorngv oix zuqc benx dorn, oix zuqc cuotv mbuox hnangv nor heuc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Mienh hnamv nyei sic caux Ziouv nyei waac se mv fih hnangv. Mbuo zuqc ginv muangx yaac ginv sienx dongh waac sienx duqv nyei wuov dauh Ziouv, maiv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv. Se gorngv ei mbuo ganh nyei baamh mienh nyei hnyouv nor, mbuo mv maaih haaix nyungc mbuo haih bietv duqv daaih lorqc. Weic zuqc mv maaih haaix nyungc dongh mbuo haih sienx, yaac mv maaih haaix nyungc dongh waac mbuo benx kuv mienh gau siangx duqv naaiv nyungc ga'naaiv. Nzengc-nzengc Ziouv ganh korv-lienh, Ziouv ganh hnamv, Ziouv ganh bun mbuo, mv zeiz gorngv laaix mbuo benx kuv mienh. Weic naaiv, Apc^laa^ham maaih ziex nzunc ninh ganh mv baac zoux dorngc sic, hnamv dorngc jauv camv nyei. Mv baac Ziouv mv mangc norm dorngx. Ging-Sou gorngv, laaix Apc^laa^ham sienx, ninh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Dongh norm dorngx se longc jienv jiex. Mbuo nyei ziangh maengc oix zuqc zanc-zanc maaih sienx nyei jauv. Se gorngv meih mv sienx yietc nyungc, meih daaih aengx sienx yietc nyungc. Meih mv sienx nyungc, meih daaih aengx sienx wuov nyungc mi'aqv. Liuz yiem meih ganh ginv sienx, sienx liuz duqv haaix nyungc ga'naaiv, sienx haaix nyungc ga'naaiv, sienx duqv horpc nyei fai, zien nyei fai, naaiv se yiem mbuo ganh orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Ceng Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Ceng Tin-Hungh za'gengh hlo haic. za'gengh hlo haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv dongh hnyouv dongh eix, dongh singx dongh qiex baaux nzung ceng Ziouv. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, gan jienv siepv deix fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Ceng Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Ceng Tin-Hungh za'gengh hlo haic, za'gengh hlo haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv sung mbuo faaux daaih, lomh nzoih mbaih buoz ceng mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh dangh baaux Haa^le^lu^yaa, dongh dangh baaux Haa^le^lu^yaa, Haa^le^lu^yaa ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Ceng Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Ceng Tin-Hungh za'gengh hlo haic, za'gengh hlo haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv sung mbuo faaux daaih, lomh nzoih mbaih buoz ceng mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh dangh baaux Haa^le^lu^yaa, dongh dangh baaux Haa^le^lu^yaa, Haa^le^lu^yaa ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Ceng Tin-Hungh, Haa^le^lu^yaa. Ceng Tin-Hungh, Haa^le^lu^yaa, Haa^le^lu^yaa ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码5万。